Uanama singcha patimung patinani nangkha Khumulwng PTI College hai khe ba Yakhilik Academy rwng nokhlani laharo. O bai kheno Alto malkhung doi speed khe chalogwi phaima bai. O bai kheno solar light hai khe ba wall hai khe ba boundary o, o bai kheno thutaiwi rwma bai Alto malkhungni mwkhang kagwi thangkha. O bai kheno solar light o thutai rwma bai solar light kotopsa kwlaiwi thangkha. Tabuk Alto malkhungni mwkhang kwkak wngwi tongkha. O bai kheno malkhung mothornai sak dukhu manma bai Kherengbar sak hamnogo thangwi naijaknani nangkha. Belai kheno sak derajak tabuk Alto malkhung mothornai rok. O bai kheno doi chalok phaima bai o bai kheno tabuk patimung patinani nangkha. Joto malkhung mothornai rok teisa slow khlai chalokha hwnkhe joto nini safety wngnai. Haiya khe ba obo hai deramung rok wngla khamu. Koktwma belai kheno uanajaknai Khumulwng thai rogo o bai kheno speed khe chaloklai tongbaikha. Lahar kaham khai rwrwk, speed khe chalok rwrwk, o bahaino malkhung mothornai rokni mangpili kasui phaikha, belai kheno uanama singcha.